Mwiriwe canke mwaramutse, umwe wese ivanye n'aho atumbereye muri uno mwanya. Ndabaha ikaze muri kiganiro c'uno munsi, muri ino video nshasha, aho ngiye gusangira namwe video imeze neza cane. Ngiye kubasangiza video nzi neza tankeka yuko izobagirira akamaro. Urazi yuko mbega abantu dusanzwe tugira canke abantu bamwe bamwe, notre entourage, urazi yuko igihe cose uzoba uriko urakora ikintu coshobora guteza imbere inshuti zawe, cane cane abagenzi uvuga ko bakwegereye, ko batazokubarira ikintu na kimwe. Abo wita abagenzi, inshuti, abo mugendana kenshi, abo muganira kenshi, urazi ko ata kintu bazokubwira. Ntibazokubwira umwasi mu yandi, gusa bazobiganira hagati yabo. Bazobiganira hagati yabo bavuge bati: "Naka burya ariko arakora ibintu, ariko ivyo ariko arakora ndabona neza yuko ntisi ivyiwe. Ariko aradandaza imoto hariya, ariko kudandaza imoto bisaba umutahe, bizomunanira uko nyene. Nako ariko ararimisha hariya ibiraya, yararimye amahegitari 10, niyo ariko ararima, niyo yavuze ko agomba kurima, ariko ntazobishobora, bisaba amase menshi, bisaba n'imbuto, bitwara amahera menshi, ntavyo azoshobora. Birya abantu babishobora n'abantu baba bahagaze neza, n'abantu baba bameze neza." Ugasanga nivyo vyumvi, nivyo biganiro biganirira, kandi muhuye muca muganira neza, muhuye muca muganira mugatwenga, bikagenda neza. Ariko ntakubarira ati baba barindiriye kenshi barabe yuko aho unanirirwa, hama bitwengere. Tuze tuvugana ukuri, baba barindiriye barabe mbega vyankiye he, nivyanka baheze baganira ati: "Basi nari narakubariye, yari yagiye mu bintu atari ivyiwe, yari yagiye mu bintu adashoboye, yagiye korora none ntavyo ashoboye, yagiye korora atarimye ubwatsi bukwiye, yagiye kurima atiteguye neza, yagiye kudandaza imoto, yagiye kudandaza amatelefone, yagiye kudandaza ibintu bitandukanye, amamashini, ntiyari yariteguye neza, ntavyo yari yapanze neza. Sinari nakubariye, bijya si ivyiwe." Kandi abo bantu bavuga ivyo usanga ari abantu b'abagenzi nyene twita abagenzi, bakaganira, wowe ukibaza ngo ntibabona ivyo uriko urakora, ukibaza ngo siho bari, ntibakwandikira, ntimugirana, ariko hariyo bahuye baca bagira ikiganiro co kuri wewe: "Mbega nta kari mu biki muri no minsi?" "Ari muri ibi." Bakavuga none burya azobishobora? Ati ntavyo azoshobora. Gutyo bagira ama critiques utumva. Kenshi baba barabira ku ruhande, baraba mbega bizobaho, mbega bizanka, mbega nivyanka niho uzobona neza ko ariho bari. Baca basubira bagahura ati: "Nari narakubariye ko burya atobishobora, bijya abantu babishobora n'abantu bataba bameze nkawe, bijya si ivyiwe." Kaza kuvuga uko nyene, ubundi ukiriko urakora, ukiriko uragira ingorane, babirabira ku ruhande. Mu gihe wateye imbere naho, warateye imbere bikagenda neza, naho nyene ibibazo ntibibura, bavuga vyinshi, amajambo ntabura, urusaku ruguma rwahabaye, ngo yararose ideni ahantu, ngo burya ngo ni naka yamufashije, canke ngo yaragiye ni kuzimu edaye, ngo burya utagiye kuzimu ntiwobishobora, ngo none urya ngo umutahe yari kuwukura hehe? Ibintu nk'ivyo vyose ugasanga nuko nyene, ngo yagiye kuzimu, yakwide n'aha n'aha, burya kuririha bizomugora, narumvise yuko bamuhaye miliyoni 100, none 100 azoziriha iki? Gutyo imisi yose ugasanga abo bantu bamuko nyene. Wewe rero ngaha ico nagomba kukubwira, ntiwiteho abantu, ntiwiteho amajambo y'abantu, ntiwiteho abantu ivyo bakuvugako, ntiwiteho ibitandukanye baba bavuga kuri wewe, ari abagenzi bawe canke inshuti zawe, ntiwiteho ibi na biriya, ngo numvise bavuga, ngo narumvise ngo bamye bamvuga. Ivyo ntibikuraba wewe. Raba imbere y'iwawe, raba ihangiro wihaye, raba ico ugomba gushikako, raba imbere yawe: mbega ngomba gushika he? Mbega ni iki cotuma nshika hano hantu? Ubundi abantu bazokwamana ivyo bavuga kuri wewe, bazokwamana urusaku, bazokwamana guca intege, bazokwamana ibintu bitandukanye, ariko raba imbere yawe uvuga uti: "Mbega je ndiko nerekeza he? Mbega ngomba gushika kuki? Mbega napanze kuhashika mu myaka ingana gute?" Ariko ntuvuge ngo numvise bavuze uku, amatwi yashira ngo numvise bavuga uku, nakaza kubara ngo naka yamye avuga gutya. Raba imbere yawe, ugume uraba imbere yawe, izogenda neza cane. Ureke kuraba abantu. Zaba inshuti zawe, abagenzi, abo mwirigwana, mukorana, abo muryamana, bazokwamariza bavuga kuri wewe. Nivyanka bazogutwenga, niwatera imbere bazovuga ko atari wavyihaye, ari umuntu yaza arakugabira, ari amashanse wagize, wagiye kuzimu, wagize ibitandukanye. Abantu bazokamana ivyo bavuga, ariko raba imbere yawe uvuga uti: "Je niko nerekeza ngaho." Numva zino video, nibaza yuko hari vyinshi uzohungukira, hanyuma uzoheza umbwira uti: "Nanje nabibonye uku, vyaranshikiye, nivyo mbayemwo." Mubimbwire muri commentaire, biranyubaka iyo mugize commentaire ukambwira uti: "Nanje ndabibona uku", canke ibintu bimeze uku. Muri rusangi, muri commentaire mumbarire mbega bimeze gute. Wumve ko ndagushimiye cyane kubana nanje muri ino video. Ukaba utaragira s'abonner, ufyonde s'abonner, uzaronka video. Ndahacisha video nyinshi dusangira namwe ikiganiro, ibiganiro biba bigiye bitandukanye, ariko haba ari mu ntumbero yuko twese dushobora gutera imbere, haba mu vyiyumviro, haba mu vy'uburyo, iterambere mu kibano, mu ndero dufise. Niyo hangiro ino chaîne yanje Apple Business ifise. Ndabashimiye cyane rero kubana nanje, tuzosubira naho ubutaha.